Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sai mienh laangc zaux njiec, wuom Ziouv nqaai, Ziouv jiex ndoqv zorng, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, gengh longx sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gauh laangc zaux cai, wuom Ziouv nqoi, naaiv maaih sienx fim, zoux Ziouv nyei gauh, maaih gunv aqv, sienx Ziouv tengx, lomh nzoih cuotv qaqv, zoux ziangh mbuoqc gorngv. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonv yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Longc sienx fim yangh nyei jauv, lorz ziangx maengc, gengh aqc nyei, maaih hungh haic, jiu-baang Ziouv, sienx dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei. Longc sienx fim sienx taux daauh, buangh longc faix ciev, yaac sienx wuonv Ziouv. Muangx Ging-Sou, ei jienv zauv, zouv nyei sin, doix gorngv waac, zuqc maiv noic, yaac diev kouv, yiem naaiv seix zaangc, ceix Ziouv nyei aiv, cingx funx duqv ziemx cuotv nyei, Ziouv kuh naamh nyouz, longx nyei kuh bouh. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonv yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Sienx fim se mangc maiv buonv, mv baac sienx za'gengh zien, weic Tin-Hungh maaih gorx-youz, ninh laengz nyei waac gengh ei jienv zauv, Ziouv laengz nyei maaih haaix ndorm, mbuo sienx taux daauh, taux mueiz ziouc duqv. Maaih sienx fim, Ziouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv cingx nzengc mbuo, taaih njang-laangc Ziouv, laengz jiex kouv, sienx longx Ziouv, laengz sieqv nyei maengc, weic Ziouv Yesu. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonv yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz naaiv yie mbuo biaa laanh yiem nzoih nyei yiem naaiv, haiz longx hnyouv haic. Laanh bun ziangh hoc meih gorngv waac, zipv deix fin-saeng mbuo buatc maaih dauh baav daaih juangv haic, zuqc jienv lui-houx mbuo mv bung juangv maux. Zeiz nyei gorx-kaeqv, hnangv naaic nor. Laengz zingh oc gorx-kaeqv aac, laengz zingh gorx-kaeqv. Zorqv yie bun gorx-kaeqv yaac fih hnangv nyei. Zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng oc, Zanc Fin fin-saeng, Guo Liemh fin-saeng caux Yauh Fuqv fin-saeng oc. Zorqv yie oc. Fih hnangv nyei, zorqv yie yietc zungv a'hneiv duqv buangh doic. Hnangv nor fih hnangv nyei, a'hneiv aengx zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, yiem Esie mv bung, mv baac yiem mbuo Meiv Guoqv bung nor, ih hitv se benx lungh ndorm zanc oc, lungh ndorm zanc nziouv nyei. Yiem ih hitv naaiv se benx 6 norm ziangh hoc oc. Daaih lungh njang nyei fai mv gaengh njang, dangh mbuo manc-manc naaic fin-saeng mbuo oc. Nor mienh muoz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, mbuo nyei hoc-dauh buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mbuo ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc yietc norm hoc-dauh gorngv taux oc, dongh siqv naang aengx caux jienv orn Yo^su^waa div Mose oc. Nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih tov mbuo yietc zungv mienh muoz fih hnangv nyei oc, mbuo mangc liuz mbuo aengx zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv duqv juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou nyei waac mingh oc. Chia sẻ oc, gorx-kaeqv aac. Zeiz nyei laah, tengx heuc mbuo tengx jienv chia sẻ oc, bun taux nduov wuov mbuo hnamv haic nyei mienh muoz fai mbuo hnamv jiu-baang fai hnamv nyei doic fai hnamv dorc hnamv maa hnamv ong hnamv dauh, tengx jienv chia sẻ, tengx jienv chia sẻ bun ninh mbuo hiuv duqv. Laanh mbuo hiuv duqv gorngv mienh muangx dienx taaih mienh naaiv ih zanc naaiv maaih baeqv lengh dauh naaiv, ninh mbuo yietc dauh naaic daaih maaih haaix nziaauc doic zungv mv zuqc jiex 100 dauh nyei aqv. 100 lengh dauh nyei oc. Se gorngv tov fungx jienv mingh nor, maaih mienh duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx camv jienv faaux. Laengz zingh oc. Nor gorx-kaeqv, yiem ih muonz se benx naaiv oc, 4 hlaax, 4 hlaax saeng 5, 2024. Yiem naaiv norm hlaax se yiem Janx-Taiv Deic-Bung nor benx yuoqv jiex nyei qangx, yuoqv jiex nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz, meih mbuo yiem ganh norm guoqv ni hnangv haaix nor oc? Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, yiem Meiv Guoqv hnamv daaih fin-saeng mbuo oc, Yauh Fuqv fin-saeng, Guv Liemh fin-saeng, zuqv jienv lui-siouv bun cing gorngv wuov gengh namx nyei oc, juangv nyei. Mv baac yiem naaiv Taiv deic mv bung gengh jorm nyei, jorm haic oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei gengh jorm haic. Za'gengh jorm dingc aqv. Ih hnoi naaiv yiem Zingh Maix njiec naaiv Lamh Baav naaiv, maaih 42 aqv. Jorm seix 42 aqv. Naaiv Janx-Taiv deic naaiv gorngv taux hnangv Meiv Guoqv bun nziex ganh nyungc bei benx Fahrenheit naaiv nziex, mv hiuv duqv mingh taux haaix norm mbu'ziex bei hnangv deix baeqv lengh mv hiuv. Mv baac yie mbuo mv bung nor 42 nor, zoqc haic, mingh jorm taux ndongc naaiv nor mv nangc buatc mbu'ziex lorqc. Nyei cie mbuox jienv gorngv ih ndau ga'nyiec nor 42 naaic nqaapv jienv norm fangx ndau. Naaiv hiuv duqv gorngv ninh cie za'gengh mbuox 42 naaiv za'gengh haih jorm gorx haic. Se gorngv mbuo mv yiem wuom namx nyei dorngx fai mv yiem naaiv biauv gu'nyuoz, mv yiem wuov ndiangx-gorn la'haaix nor, za'gengh diev maiv hingh. Yiem ndau ga'nyiec nor za'gengh diev maiv hingh, haaix jangx haih lauz nyei nor laaix. Zeiz nyei, zeiz nyei, ga'gaeqv. Nor mienh muoz, jiu tong deix oc, daaih mbuox deix doic oc, jorm namx laangh fai orqc. Liuz hnamv jienv gorngv yiem Janx-Zei wuov bung wuov jiex, baav bung wuov bung nor nziex aengx gauh laangh deix. Wuov jiex bung wuov hnoi haiz jiu tong caux deix mienh muoz haiz gorngv, o, maaih mbiungc nyei yaac zuangx maeqc aqv, maeqc cuotv daaih, jiez gorn cuotv aqv, cuotv daaih hlang deix aqv nor orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se wuov jiex baav bung orqc. Nor mienh muoz, meih mbuo yiem meih mbuo guoqv hnangv haaix nor zoux deix hnyouv gong-bou, fiev deix jiu tong deix daaih mbuox doic oc. Yiem mbuo jiu-baang maaih hnyouv fai yaac fih hnangv nyei orqc, jiu tong deix daaih bun doic. Hnangv nor norm ziangh hoc bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Yauh Fuqv fin-saeng aac. O, a'hneiv duqv buangh mienh muoz oc, duqv caux jienv aengx hoqc Ging-Sou orqc. Yie mbuo yiem naaiv se zuqc zuqc lui-siouv, se nduov maaih deix zien-zien hlorngx daaih duqv i buo hnoi daaih zuqc siouv deix nyei, mv baac aengx jiez gorn nauz mbuo zuqc maaih nziaaux yiem wuov jiex Alaska bung njiec. Naaiv zanc aengx daaih nor nziex mv taux 10, ih hnoi ndiev mv taux 10 Celsius orqc, liuz ประมาณ 7 nyei dorngx, nduoh nyei dorngx, juangv nyei. Yiem biauv bungx jienv ndau siouv mv baac se juangv nyei. Bun deix nduov, bun duqv nduov naaiv laangh nyei jauv bun mienh muoz, bun deix bun mienh muoz lorqc. Laengz zingh lorqc, da'faanh wuov bun namx daaih mv duqv, mv baac bun Ging-Sou nyei waac ganh naaiv dienx taaih daaih nor, laengz zingh a'hneiv haic aqv. Gu'liemh fin-saeng ni, gu'liemh fin-saeng yiem wuov kang hnangv haaix nor oc? Yie mbuo ih hnoi mv baac nduov wuov, jiex daaih camv hnoi kuh yiem gau mv baac a'hnoi nqa'haav aan daaih nor ninh aengx namx jienv daaih liuz, mv baac mv za'gengh juangv ndongc haaix mv baac juangv deix nyei. Liuz yie loc jangx taux fin-saeng mbuo naaic aqv, duqv daaih bun deix siou yie mbuo, yie mbuo aengx bun laangh mbuo zorpc jienv nyei horpc hnangv. O, se hnangv nor lorqc, laengz zingh duqv dauh mienh muoz aeqv, duqv buangh aeqv. O, laengz zingh oc, kuh liemh fin-saeng. Wuov zanc fim fin-saeng ni yiem Việt Nam wuov bung kuh yiem fai jorm fai laangh fai oc? O, laengz zingh fin-saeng naaic taux. Yiem naaiv ih hnoi se mv gengh ndongc haaix, ih hnoi naaiv 29. Baac mangc gorngv taux la'yangh hnoi la'faah-ziepc hnamv daaih yangh hnoi naaic gauh jorm deix aqv. Jang yaac haiz aqv, kaeqv fin-saeng gorngv taux Taiv-Guoqv yiem wuov Bangkok laaix 42 daaih, 42 daaih mbuo mv fungc cuotv ga'hlau loh. O, Zingh Maix orqc. O, Zingh Maix hnamv daaih 42 naaic mbuo mv fungc cuotv gaengh ga'hlau loh. Maaih deix dongh mbuo butv baengc wuov sin jorm wuov zungv taux 40 zungv muangv ni orqc. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, naaiv norm baamh gen se maiv maaih haaix nyungc dunh yunh weic zuqc zuiz gunv jienv orqc. Jorm yaac duqv deix mbuo jorm ninh gorngv, o, jorm haic orqc. Duqv deix wuov deix laangh namx wuov deix gorngv namx haic. Liuz duih mbiungc wuov deix gorngv duih mbiungc camv haic orqc. Mv benx nyungc orqc, mbuo yiem naaiv norm baamh gen se maiv dunh yunh nzoih. Mv baac zuov mbuo taux tin-dorngh nyungc-nyungc dunh yunh nzoih orqc, nyungc-nyungc dunh yunh nzoih, longx haic nyei dorngx, njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx, maiv zuqc la'ngopv, maiv zuqc jorm, ba'laqc jorm, maiv zuqc ba'laqc namx aqv. Kuh yiem haic nyei. Naaiv se benx mbuo maaih lamh hnamv haic nyei gorqv-kaeqv aqv, maaih lamh hnamv haic nyei dorngx orqc. Hnangv naaic mbuo mingh tin-dorngh mv zuqc dorh lui-siouv mingh saah? Mv zuqc dorh, mv zuqc dorh. Mv zuqc dorh hnyouv lui mingh laaix, mv zuqc dorh hnyouv lui mingh fai? Mv zuqc dorh hnyouv mingh orqc, Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc-nyungc orqc bun mbuo. Heh, mv zuqc dorh orqc. Hnamv daaih ndortv nyaah sortv laaix, mv zuqc dorh saah, mv zuqc nzaaux nyaah saah? Mbenc jienv hnyouv mingh ndortv, mbenc jienv mbuo hnyouv mingh ndortv. Tin-Hungh zipv mbuo taux wuov nor njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx aqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov mienh muoz, liuz lengc jeiv nyei Qiemx Bun Nutv yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, daaih yie mbuo daux gaux laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh weic Qiemx Bun Nutv meix dorn duqv bieqc ndie-sai biauv aengx haiz fienx gorngv duqv cuotv ndie-sai biauv naaic longx jienv faaux. Yie mbuo yaac haiz a'hneiv haic, ceng jienv laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor norm ziangh hoc mbuo oix daux gaux weic deix dien mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, lengc jeiv nyei dongh ninh mbuo duqv jiu tong fai mbuo duqv haiz duqv zipv fienx nyei se maaih mv camv. Se da'yietv se oix caux jienv laengz zingh Tin-Hungh orqc. Nor tov Janx Fin Fin-Saeng oc, daux gaux weic deix naaiv orqc mbuo nyei mienh muoz, wuov naaiv Naaiv Su orqc, Naaiv Su nyei dorn dongh ninh bieqc ndie-sai biauv mv ndongc wuov, mbuo haiz fienx duqv zipv fienx gorngv ninh duqv cuotv ndie-sai biauv nyei aengx nzuonx taux ndiev korng laanh nyei aqv, se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz aengx da'nyeic oc, tov daux gaux weic orqc naaiv Taiv deic yiem 12 taux 15 nyeic hlaax naaiv, o, feix hlaax naaiv, tov zuiz, yiem 12 taux 15 feix hlaax naaiv oix maaih mienh lunx wuic oc, Taiv deic nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh lunx wuic orqc, oix koi wuic yiem jiex domh zuangx dorngx orqc. Hnangv naaiv nor tov mbuo daux gaux orqc weic oc, weic gorngv yiem ih hnyangx nyei wuic haih bun mienh lunx bieqc duqv wuic liuz aengx duqv ceix orqc ninh mbuo nyei maengc, ceix ninh mbuo sienx fim camv-camv nyei orqc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun Janx Fin Fin-Saeng oc. O, laengz zingh, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic, bun yie mbuo Iu-Mienh naaiv lungh ndiev ziex norm guoqv, bun yie mbuo duqv juangc jienv nor, bun yie mbuo weic jangx taux dongh Ziouv Yesu siouc kouv nyei zipv, dongh Ziouv nangh daaih nyei zipv, bun yie mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun yie mbuo maaih njien-youh, yaac bun yie mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv aengx dorh jienv bun yie mbuo duqv ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx, bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih, bun yie mbuo buangh doic yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo maaih buonc juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv orn hnyouv doic. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Dongh ih muonz mbuo duqv juangc jienv bieqc naaiv daaih, mbuo aengx oix juangc jienv daux gaux weic dongh wuov mienh muoz. Da'yietv nyungc se yie mbuo daux gaux laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Ziouv. Ziouv dongh zoux yie mbuo ndau kaux nyei Ziouv, yaac benx dongh yie mbuo torngv laangh nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv ganh lingc jeiv dongh duqv zorc longx bun naaiv dauh dorc dongh wuov Naaiv Su ninh nyei dorn, jiez gorn dongh wuov butv juangv hniev nyei, dorh bieqc ndie-sai biauv mingh zorc liuz mbuo yaac bangc Ziouv nyei qaqv tengx jienv bun ndie-sai maaih cong-mengh maaih za'eix lorz duqv ndie tengx jienv zorc bun ninh nyei dorn, ninh nyei dorn duqv longx duqv cuotv ndie-sai biauv daaih. Ninh yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, oix maaih buonc juangc jienv laengz zingh Ziouv. Aengx gorngv cuotv naaiv daaih oix bun yie mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih maaih buonc juangc jienv nor laengz zingh Ziouv, weic Ziouv mbuo nyei en, mbuo nyei qaqv weic tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei dorn. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo lengc jeiv dongh mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv mbuo nyei qaqv weic nzie yie mbuo, dorh yie mbuo, dongh yie mbuo qiemx zuqc Ziouv weic tengx bun naaiv fin-saeng mbuo yiem Yesu mienh dongh hnyouv gorn yiem Taiv-Guoqv, ninh mbuo dingc jienv taux naaiv 12 mingh taux 15 yiem naaiv 4 hlaax, mbenc taux dongh mienh lunx mienh nyei wuic. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh nyei qaqv weic nzie jienv yiem Taiv-Guoqv yietc zungv dongh yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun yiem zoux jiu-baang gu'nyuoz zoux fin-saeng nyei mienh yietc zungv gong-mienh, ninh mbuo liuc leiz gong-bou, mbenc jienv nor yuoqc doic ciev bieiv weic dorh mienh lunx mienh daaih bieqc wuic. Ziouv yaac tengx jienv nor bun dongh wuov ciev bieiv mbenc mienh lunx mienh nyei wuic nyei mienh, njaaux Ging-Sou nyei mienh, weic dorh leiz-baaix nyei mienh, weic tengx jienv mienh lunx mienh, tengx mienh lunx mienh fingx jiex daaih weic gan longx Ziouv Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Nyungc-nyungc deix mbuo hiuv duqv gorngv dongh Ziouv Tin-Hungh meih ganh jiez gorn meih yaac mbenc ziangx deix mbuo qiemx zuqc nyei jauv meih oix mbenc bun dongh yiem Lai Fin-Saeng mbuo div yiem dongh hnyouv gorn, bun ninh mbuo mbenc norm wuic mbenc daaih nyungc-nyungc daaih weic bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc, maiv daan weic yiem naaic hnangv, yaac mbenc daaih maaih aengx ziux ziex nyungc live yiem Facebook, bun mienh duqv buatc, bun mienh duqv hiuv yiem ziex norm guoqv yaac haih orn duqv hnyouv haih tengx duqv ganh norm dorngx nyei mienh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz deix mbuo juangc jienv, deix mbuo daux gaux, deix mbuo qiemx zuqc nyei jauv se dongh naaic. Laengz daaux nqaang daaih mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv weic tengx jienv yie mbuo dongh norm qangx naaiv. Yie mbuo oix hoqc Ziouv nyei waac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac fuqv saeng die, bun ninh sin zaangc wangc siangx, maaih gaux qiex longc weic njaaux Ging-Sou, taan Ging-Sou, qiex nqaengc cing nyei weic bun yie mbuo muangx nyei mienh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv haih mengh baeqc dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc zoux gorn-ndoqv. Ziouv aac, weic zuqc liepc wuonv nyei gorn-ndoqv za'gengh jienv haic benx taux yie mbuo Giduc mienh nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Bun yie mbuo zuqc jiez gorn weic jiez gorn dongh yiem tin deic douh borqv jienv yietc kang jiex yietc kang daaih taux ih muonz yie mbuo hoqc taux yiem dongh sieqv naang nyei jauv. Ziouv aac, tov Singx Lingh nyei qaqv ganh tengx jienv bun mienh muoz-doic liouh hnyouv yiem naaiv juangc jienv mangc yaac juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc hiuv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm hoc yie mbuo bungx ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv nyei en dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Zanc Fin fin-saeng. Nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac Fuqv fin-saeng oc dorh jienv mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou. O, a'hneiv haih duqv dorh mienh muoz aengx juangc jienv mangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv-louc oc. Mbuo Ziouv Tin-Hungh seix lungh seix ndau seix maanc muotc liuz, Ziouv Tin-Hungh yaac ginv ziangx yietc fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh weic hinc Tin-Hungh bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv lungh ndiev maaih ziex fingx ziex nyungc waac, mv baac dongh wuov maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, buoqc zaangc Tin-Hungh wuov fingx se dongh I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo, Tin-Hungh hnangv nor zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo, Tin-Hungh hnangv nor yienx ninh mbuo nyei maengc naaic, ndau wuov dorh daaih bun mbuo buatc taux gorngv maaih Tin-Hungh wuov norm guoqv caux maiv maaih Tin-Hungh wuov deix aqv, ca'lengc mv fih hnangv hnangv haaix nor orqc. Naaiv se mbuo duqv buatc taux hnangv nor. Nor mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo duqv mingh benx nouh yiem I^yipv Deic-Bung liuz, Tin-Hungh duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic, heuc Mose mingh bungx ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung liuz aeqv, bun Faalo Hungh Diex bungx ninh mbuo. Ninh mbuo yaac aengx yiem jienv ndau wuov deic-bung-huaang youh jienv mingh, ndau wuov Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun ninh mbuo duqv mingh yiem nyei longx haic nyei ndau-touv heuc Kaa^naa^an Deic-Bung, benx Tin-Hungh laengz ngaengc waac nyei ndau-touv bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv bieqc mingh yiem. Liuz aeqv, mbuo buatc taux ndaamv-jauv Tin-Hungh gengh dorh jienv ninh mbuo yietc douc jiex douc nyei orqc. Lungh hnoi zanc maaih ndau wuov mbuonx dorh jauv ninh mbuo. Lungh muonz zanc maaih douz ndiouh dorh jauv ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo zuqc suiv deic-bung, suiv dorngx yiem, ninh mbuo nduov wuov douz ndiouh suiv, ninh mbuo zuqc suiv gan jienv mingh. Liuz ndaamv-jauv Tin-Hungh yaac ziux yungz ninh mbuo maiv wuom hopv, Tin-Hungh bun la'bieiv haih cuotv wuom bun ninh mbuo hopv. Liuz aeqv, ninh mbuo maiv ga'naaiv nyanc, Tin-Hungh yaac bun waaic lungh duih maa^naa njiec daaih uix ninh mbuo. Naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo qiemx zuqc nyanc orv, Tin-Hungh yaac bun norqc mbunh daaih taux yiem ninh mbuo nyei ciangv bun ninh mbuo nyanc. Nduov wuov mbuoqc horngh haic nyei. Liuz aeqv, mbuo buatc taux nduov wuov ninh mbuo daaih taux Kaa^ndetc, Kaa^ndetc nyei dorngx, Tin-Hungh heuc ninh mbuo nduov wuov bieqc mingh zaah mangc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo duqv bun 12 dauh, yietc fingx, 12 fingx I^saa^laa^en Mienh yietc fingx yietc dauh duqv bieqc mingh zaah mangc Kaa^naa^an Deic-Bung. Gengh buatc ndau-touv longx haic. Buatc nduov wuov benx mueiz-dorngh camv nyei dorngx, yaac benx nduov wuov biouv, ngongh nyongc biouv, a'ngunc biouv gengh longx haic. Nduov wuov mbuo taux biouv gengh longx haic. Ninh mbuo zungv yietc joih biouv naaic zungv dorh mienh i dauh mienh oc, cunx biaav daaih gaeng, bun cing gorngv ndau-touv gengh longx haic, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh mbuo mingh yiem. Mv baac ninh mbuo, Ging-Sou gorngv yiem Kaa^ndetc naaic ninh mbuo mingh zaah liuz, nzuonx daaih naaic nduov wuov maaih 10 dauh gorngv, O, deic-bung longx haic, mv baac mbuo mv haih mingh mborqv aqv, weic zuqc ninh mbuo nyei zingh gengh hlo haic, zingh gengh wuonv haic, liuz ninh mbuo yaac gengh henv haic. Ninh mbuo yiem naaic nyei Janx gengh, nduov wuov Fi^li^saa^tin Janx gengh ziangh duqv hlo hlang. Ninh mbuo gengh nduov wuov haih mborqv daic mbuo nyei. Gorngv mbuo mingh nor, mbuo benx hnangv jopc nyeic hnangv, ninh mbuo gengh nduov wuov haih daix mbuo daic aqv. Nduov wuov maaih i dauh, Kaalepv caux Joshua i dauh gorngv, Mbuo mingh duqv nyei. Tin-Hungh laengz bun mbuo. Tin-Hungh zungv oix tengx jienv mbuo haih bieqc norm deic-bung. Mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh laengz ngaengc waac dorh mbuo mingh yiem naaic. Mbuo zuqc sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo, Tin-Hungh laengz tengx mbuo haih hingh jiex. Mv baac wuov deix 10 dauh gorngv, O, maiv haih mingh aqv. Zuangx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc muangx gauh camv wuov bung gorngv nyei waac, zuqc caux jienv gamh nziex, maiv gaamv bieqc, maiv gaamv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem ninh mbuo mv gaamv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung naaic aeqv, ninh mbuo, mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo gengh maiv sienx fim, bungx ndortv ninh mbuo sienx fim, yaac maiv sienx dongh Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun ninh mbuo. Tin-Hungh cingx daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz oc, bun ninh mbuo maiv haih duqv bieqc norm deic-bung. Ninh mbuo zuqc aengx youh gan jienv jauv. Ninh gorngv mbuo, ninh mbuo baeng zaqc se faaux gu'nguaaic Ye^lu^saa^lem wuov oc, Mbetc^le^hem wuov, baeng zaqc mingh se za'gengh fatv nyei. Mv baac ninh mbuo aengx zuqc ngau njiec ga'ndiev, ngau njiec ga'ndiev daaih, ei mbuo beiv-fangx wuov, mingh taux wuov Siqv wuov norm mbong wuov. Ih hnoi mbuo se gorngv taux dongh ninh mbuo daaih taux Siqv, Mauv Hoh wuov oc. Naaiv se benx wuov norm mbong dongh ninh mbuo daaih taux naaic. Mbuo oix gorngv nyei jauv-louc ih hnoi se ninh mbuo daaih taux naaic wuov norm mbong nyei dorngx. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en Mienh yiem Ho^aa Mbong cuotv jauv yangh mingh Koiv-Siqv wuov diuh jauv, wingc E^ndom Deic-Bung. Yiem jauv zaangc zuangx mienh haiz maiv noic faanh. Ninh mbuo ziouc ngopv Tin-Hungh caux Mose, Meih mbuo weic haaix diuc dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, bun yie mbuo yiem naaic deic-bung-huaang daic? Yiem naaiv maiv maaih nyanc nyei ga'naaiv, maiv maaih wuom hopv. Yie mbuo youx haic ih zanc nyanc jienv naaiv deix maiv benx nyanc nyei ga'naaiv. Mbuo gengh jiez gorn ngopv aqv. Ngopv Mose, nqemh Mose dorh ninh mbuo cuotv daaih, nqemh Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, dongh zoux nouh nyei ziangh hoc. Wuov zanc zoux nouh kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, dongh I^yipv Janx hoic ninh mbuo kouv haic, ninh mbuo biaux cuotv norm deic-bung mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih hungx jienv wuov norm deic-bung mingh, ninh mbuo gengh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, za'naaic aengx weic naaic ninh mbuo zuqc aengx youh deic-bung gauh lauh. Mv baac yiem youh deic-bung ziangh hoc ninh mbuo aengx ngopv, nqemh Mose dorh ninh mbuo cuotv daaih, bun ninh mbuo ndaamv-jauv kouv, maiv wuom hopv, maiv ga'naaiv nyanc. Zien-zien ninh mbuo maaih nyei, mv baac ninh mbuo maiv horpc hnyouv, mv buangv hnyouv buangv eix dongh ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv, se ngopv Tin-Hungh yiem naaic norm dorngx, dongh wuov ninh mbuo zuqc youh jienv, zuqc jauv ngau simv Mo^apc Janx, weic mv maaih sienx fim ni, cingx daaih oix zuqc simv, cingx daaih nduov mingh haaix yaac zuqc gamh nziex jienv, oix zuqc simv win-wangv la'haaix. Gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nor, ninh mbuo zungv zuqc hnangv nor. Ninh mbuo zungv jauv zaqc nyei zungv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung mi'aqv. Dongh kuh yiem kuh nyanc nyei dorngx, dongh wuov maaih biouv longx, maaih ndongc wuov mueiz-dorngh nyei dorngx, maaih ngongh nyorx biouv uix ninh mbuo nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo maiv maaih sienx fim daaih, ninh mbuo zuqc ndongc wuov youh deic-bung, mv baac ninh mbuo yaac ngopv Tin-Hungh gorngv nqemh mv maaih ga'naaiv nyanc. Ndongc wuov naaiv gengh benx yietc diuc ndongc mbuo baamh mienh dongh ndongc wuov mv buangv hnyouv Tin-Hungh nyei fuqv, zanc-zanc ngopv. Mbuo mangc gaax, ninh mbuo ngopv liuz cuotv daaih hnangv haaix nor, yiem ndongc wuov Ging-Sou aengx gorngv Ziouv ziouc bun naang doqc. Naaiv se yiem Saauv Mienh Sou oc, yiem 23 zaang. Ziouv ziouc bun naang doqc yiem zuangx baeqc fingx nyei mbu'ndongx. Yiem zuangx baeqc fingx nyei mbu'ndongx. Naang nyorqv mienh ziouc maaih I^saa^laa^en Mienh daic camv haic. Baeqc fingx daaih lorz Mose yaac gorngv, Yie mbuo baamz zuiz weic zuqc yie mbuo ngopv Ziouv yaac ngopv meih. Ih zanc tov tengx daux gaux, tov Ziouv dorh naaiv deix naang cuotv yie mbuo mbu'ndongx mingh. Mose ziouc weic ninh mbuo daux gaux. Nzunc hnoi Ging-Sou gorngv taux gorngv, wuov ziouc maaih naang cuotv daaih nyorqv ninh mbuo, laaix ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh, naang doqc ngopv ninh mbuo, bun ninh mbuo zuqc daic. Da'cietv yiemc, baeqc fingx daaih lorz Mose yaac gorngv, Yie mbuo baamz zuiz weic zuqc yie mbuo ngopv Ziouv yaac ngopv meih. Ih zanc tov tengx daux gaux, tov Ziouv dorh naaiv deix naang doqc cuotv yie mbuo mbu'ndongx mingh. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo gengh ninh mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc daaih taux tov Tin-Hungh, tov Mose, tov Tin-Hungh bun deix naang doqc cuotv mingh. Ninh mbuo gengh zieqv duqv ninh mbuo dorngc mi'aqv. Naaiv se benx ninh mbuo zieqv taux ninh mbuo zuiz nyei jauv, ninh mbuo nyiemc zuiz nyei jauv. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor zoux. Yiem naaiv, yiem da'betv yiemc, Ziouv gorngv mbuox Mose, Oix zuqc zoux diuh naang doqc an wuov dongc gu'nguaaic. Da'faanh zuqc naang nyorqv nyei mienh mangc yiem dongh wuov diuh dongh siqv naang, wuov dauh ziouc duqv ziangh jienv. Mose ziouc longc dongh siqv zoux diuh naang an jienv dongc gu'nguaaic. Haaix dauh zuqc naang doqc nyorqv yaac mangc naaiv diuh dongh siqv naang, wuov dauh ziouc duqv maengc cuotv. Mbuo duqv buatc taux naaiv koiv fangx bun mbuo buatc taux Tin-Hungh mbuox Mose zoux diuh dongh siqv naang, hietv jienv gu'nguaaic dongc gu'nguaaic. Liuz aeqv, haaix dauh zuqc naang doqc nyorqv, ninh mbuo mangc faaux diuh naang, ziouc duqv maengc cuotv, maiv daic. Liuz aeqv, naaiv benx jaiv ninh mbuo, dongh wuov jaiv ninh mbuo nyei nduov wuov, ninh mbuo zuqc naang nyorqv nyei za'eix se zuqc dorh dongh siqv hietv jienv, zoux naang daaih an jienv nduov dongc gu'nguaaic. Haaix dauh mangc naaiv dongc ziouc maiv zuqc nduov wuov daic, duqv maengc cuotv. Naaiv aqv, nduov wuov mbuo buatc taux gorngv nduov Tin-Hungh mborqv njaaux I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo ngopv, dongh ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, dongh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nduov wuov zuqc mborqv njaaux ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac zuqc longc sienx fim. Mbuo mangc taux gorngv naang daaih nyorqv mbuo, mbuo aengx ngorngx mangc naaiv diuh dongc gu'nguaaic duqv maengc cuotv. Naaiv se nduov wuov benx zuqc longc sienx fim, zuqc muangx waac, zuqc muangx waac. Da'yietv muangx waac ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, ngorngx mangc naang. Da'nyeic zuqc sienx gorngv naaiv diuh naang, mangc naaiv naang naaic mbuo haih duqv nduov wuov maiv zuqc daic. Gengh ei jienv naaic, zuangx I^saa^laa^en Mienh za'gengh ngorngx mangc naaiv diuh naang ziouc maiv zuqc daic. Naaiv se nduov wuov cuotv daaih nyei jauv-louc. Naaiv njaaux mbuo ih jaax hnoi caux jienv mienh muoz-doic, yiem naaiv kang jauv-louc naaiv, mbuo duqv hoqc hiuv taux camv nyungc nyei. Mv baac ih hnoi weic ziangh hoc zoqc, yie oix bun mbuo mangc taux Ging-Sou mbuox mbuo taux naaiv ngopv nyei jauv caux wuov mangc dongh siqv nyei jauv, gorngv ninh maaih haaix nyungc eix leiz oc. Se gorngv mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang da'9 taux 11 yiemc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo maiv dungx seix Ziouv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh seix nor, cingx daaih zuqc naang hoic daic. Mbuo maiv dungx la'ngopv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh la'ngopv Ziouv, zuqc mietc maengc wuov diuh, wuov dauh fin-mienh mietc mi'aqv. Naaiv deix sic yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv yaac fiev jienv weic donv mbuo, weic zuqc mbuo yiem nyei se gitv gitv lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, nduov wuov, Baulo nqa'haav duqv dorh kang jauv-louc dongh wuov naang nyorqv I^saa^laa^en Mienh weic zuqc ninh mbuo ngopv naaiv, ninh mbuo zuqc doix-dekc Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo seix Ziouv Tin-Hungh naaiv, zuqc naang nyorqv ninh mbuo daic yiem wuov deic-bung-huaang daic camv haic. Liuz aeqv, dorh naaiv daaih donv mbuo, gorngv mbuox mbuo yaac fih hnangv nyei, mv dungx seix mbuo nyei Tin-Hungh, maiv dungx ngopv, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Mbuo ganh mv muangx waac, mbuo corc cuotv daaih nyei sic mbuo aengx mingh guaix Tin-Hungh. Naaiv se maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv deix sic zungv cuotv daaih donv mbuo ih jaax hnoi caux jienv njaaux mbuo, gorngv heuc mbuo maiv dungx ngopv Tin-Hungh, maiv dungx seix Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ziangh jienv nyei. Liuz aeqv, mbuo zuqc nduov buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh nyei fuqv, zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx da'yietv nyungc dongh wuov mbuo hoqc hiuv yiem naaiv dongh siqv naang. Mv baac da'nyeic diuc, da'nyeic diuc aeqv, mbuo buatc taux gorngv naaiv dongh siqv naang nyei jauv naaic se aengx maaih eix leiz benx jaa-ndaangc hinc cuotv nyei sic aeqv, ziangv taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Ziangv taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 14 caux 15 yiemc. Mienh muoz jangx duqv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc longx haic. Mv baac ndaangc naaic i yiemc se da'3 zaang 14, 15 yiemc. Ziouv Yesu ndaangc oix gorngv taux Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov yiemc Ging-Sou wuov oc. Ndaangc naaic yiem 14 yiemc hnangv nor gorngv, Loz-hnoi Mose yiem deic-bung-huaang hnangv haaix nor zorqv dongh naang an wuov dongh liepc faaux hlang. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor zuqc mienh zorqv liepc faaux hlang, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz aengx borqv jienv mingh gorngv, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, naaiv aqv, se benx jangx-hoc oc. Mv kang sic cuotv daaih yiem Loz-Ngaengc Buv ndaangc Yesu cuotv seix 1500 hnyangx. Mv baac yaac ziangv taux Yesu nyei jauv-louc gorngv, maaih hnoi Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh ceix daaih yiem naaiv baamh gen wuov, Ziouv Yesu yaac zuqc liepc faaux ziepc nzaangc jaax, hnangv dongh siqv naang liepc faaux gu'nguaaic dongc wuov nor. Liuz aeqv, haaix dauh daaih lorz Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo duqv ndutv mbuo nyei zuiz-nipc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih zuiz, mv muangx waaic nyei zuiz, doix-dekc Tin-Hungh nyei zuiz, mv zaangc Tin-Hungh, mv muoqc Tin-Hungh nyei zuiz naaiv, taux ndau wuov, mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux mbuo. Ziouv Yesu zuqc ding daic nyei ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, ndaam mbuo nyei zuiz-nipc. Haaix dauh sienx kaux ninh, ziouc daaih lorz ninh, daaih mangc ninh, daaih kaux ninh, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, maiv zuqc mietc, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, duqv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv nor, se benx yietc kang dongh wuov mbuo duqv hoqc hiuv yiem naaiv kang jauv. Se benx ndau wuov dongh siqv naang nyei jauv-louc. Ih hnoi mbuo aengx oix tov ndau wuov bun mienh muoz juangc jienv aengx hoqc borqv mingh yietc douc oc, mienh muoz-doic. Hitv dangh mbuo aengx oix bun fin-saeng duqv, ganh dorh fin-saeng duqv bun mbuo mangc taux naaiv kang jauv-louc duqv hoqc hiuv haaix nyungc. Jiex mingh wuov kang aeqv, ndau wuov se orn Yo^su^waa div Mose. Yiem ndau wuov Saauv Mienh Sou 27 zaang, aengx gorngv jienv mingh taux ndau wuov, mbuo hiuv duqv gorngv Mose benx ndau wuov Tin-Hungh heuc daaih dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc. Liuz aeqv, Mose benx dorh nyei mienh, dorh jienv ninh mbuo zuangx I^saa^laa^en Mienh youh deic-bung-huaang. Liuz aeqv, ndau wuov horpc zuqc jauv gorngv mingh zaqc nor, ninh mbuo longc 11 hnoi yiem I^yipv Deic-Bung aqv, mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung mi'aqv. Mv baac weic ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mv muangx waac, ninh mbuo zuqc youh deic-bung-huaang taux 40 hnyangx. 40 hnyangx naaic, ndau wuov Mose yaac hnyangx-jeiv gox haic aqv. Liuz aeqv, ndau wuov ninh, Ging-Sou mbuox mbuo yiem ndau wuov Saauv Mienh Sou 27 zaang 12 yiemc gorngv, Ziouv mbuox Mose, Oix zuqc faaux naaiv Aa^mbaa^lim Geh Zorngh mangc yie jiu bun I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung. Mangc liuz, nqa'haav oix zuqc guei seix aqv, hnangv meih nyei gorx Aalon wuov nor, weic zuqc yiem Sinx Deic-Bung-Huaang wuom cuotv nyei dorngx, zuangx mienh ngaengc yie wuov zanc, meih mbuo i dauh maiv ei jienv yie mbuox nyei waac dorng zuangx bun mienh taaih yie cing-nzengc. Naaiv norm wuom cuotv nyei dorngx se Me^li^mbaa Wuom, yiem Sinx Deic-Bung-Huaang, Kaa^ndetc Deic. Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh mbuox Mose, oix zuqc wuov mangc, faaux mbong mingh, faaux mbong mingh mangc wuov Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun ninh mbuo wuov se I^saa^laa^en Deic-Bung, Kaa^naa^an Deic wuov. Mangc liuz aeqv, Mose oix zuqc jiex seix aqv. Mose buatc hnangv liuz aeqv, mv baac maiv leiz bieqc, maiv leiz bieqc ndau wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh oix zuqc guei seix yiem naaic. Naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv weic haaix diuc Mose maiv haih duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, se weic zuqc Mose zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh dorng jienv zuangx mienh maiv taaih Tin-Hungh. Mv taaih Tin-Hungh hnangv haaix nor? Mbuo mangc Ging-Sou oc, gorngv taux gorngv weic zuqc ndau wuov yiem dongh wuov ninh mbuo maiv wuom hopv nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh ngopv Mose maiv wuom hopv ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose gorngv heuc dorh ninh nyei biaav-mbiaac mborqv wuov la'bieiv, liuz wuom cuotv daaih bun zuangx I^saa^laa^en Mienh hopv. Aeqv, Mose qiex jiez daaih weic zuangx mienh ngopv Tin-Hungh, ngopv I^saa^laa^en, ngopv ninh, ngopv Aalon. Mose qiex jiez daaih, dorh ninh nyei biaav mborqv la'bieiv i nzunc. Naaiv se maiv ei Tin-Hungh mbuox. Tin-Hungh mbuox ninh longc suonc hnyouv mborqv yietc nzunc, bun cing taux gorngv ndau wuov Tin-Hungh nyei hatc maaz, yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz daaih. Mv baac ninh longc ninh nyei ga'qiex mborqv la'bieiv i nzunc. Liuz aeqv, zoux bun mienh buatc gorngv ninh maaih qaqv maaih hatc maaz, yiem ninh ga'qiex cuotv. Dongh naaiv aqv, ndau wuov dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Liuz aeqv, ndau wuov ninh zoux dorngc nyei jauv cingx daaih maiv maaih leiz dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac deic-bung. Mbuo mangc daaih nor benx hnangv deix faix nyei sic, fai fiuv sic, benx mbuo nor yaac horpc zuqc hnangv nor qiex jiez, weic zuqc mienh ba'laqc ngopv haic mv pienc Tin-Hungh nor, mborqv i nzunc. Mv baac Tin-Hungh funx gorngv naaic benx dorngc oc. Weic haaix diuc? Mbuo benx div Tin-Hungh dorh zuangx mienh nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc faix fim. Dorh mienh oix zuqc gengh ei jienv Tin-Hungh nyei yietc nyeic dorh. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei ga'qiex dorh, mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv oix dorh. Mbuo gengh oix zuqc faix fim taaih Tin-Hungh, bun mienh zieqv duqv gorngv naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv naaiv, mbuo zoux hnangv naaiv hnangv. Aeqv, mbuo mv haih zoux gauh camv dongh Tin-Hungh mbuox wuov. Mbuo mv haih zoux gauh hniev dongh Tin-Hungh mbuox wuov. Mbuo yaac oix zuqc gengh longc wuov Tin-Hungh nyei yietc nyeic dorh hnangv. Hnangv naaic, cingx daaih naaiv aqv benx maiv taaih Tin-Hungh, benx mbuo ganh caangv Tin-Hungh nyei mengh dauh longc, mbuo ganh caangv mbuo nyei longc, hinc mbuo nyei ga'qiex cuotv, hinc mbuo ganh nyei hatc maaz cuotv div Tin-Hungh naaic maiv duqv orqc, mienh muoz-doic. Naaiv se njaaux taux mbuo zoux bieiv nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc ei mbuo ganh nyei eix. Mbuo gengh oix zuqc ei Tin-Hungh, ei Ging-Sou nyei waac, ei Tin-Hungh nyei za'eix hnangv, cingx daaih haih dorh Tin-Hungh nyei baeqc fingx yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv yiem 15 yiemc, Mose gorngv mbuox Ziouv, Ziouv, maanc mienh nyei lingh wuonh nyei Tin-Hungh aac, tov orn dauh mienh gunv naaiv deix zuangx mienh, bun ninh haih yiem ninh mbuo nyei nza'hmien bieqc bieqc cuotv cuotv, yaac haih dorh ninh mbuo bieqc cuotv weic bun Ziouv nyei baeqc fingx maiv hnangv maiv maaih Ziouv goux nyei ba'gi yungh guanh nor. Ziouv gorngv mbuox Mose, Dorh Nun nyei dorn, Yo^su^waa, daaih. Ninh maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei. Meih oix zuqc dorh buoz maan jienv ninh, yaac bun ninh souv jienv E^li^aa^saa sai mienh caux gapv zunv nyei zuangx mienh nyei nza'hmien. dorng jienv ninh mbuo paaiv ninh. Oix zuqc jiu deix meih nyei hatc maaz bun ninh, weic bun I^saa^laa^en nyei zuangx mienh muangx ninh nyei waac. Ninh oix zuqc souv jienv E^li^aa^saa sai mienh nyei nza'hmien. Sai mienh ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien longc U^lim naaic weic tengx dingc hnangv haaix nor zoux. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh oix zuqc ei jienv E^li^aa^saa sai mienh nyei waac bieqc cuotv. Liuz Ging-Sou aengx gorngv, E^li^aa^saa sai mienh caux gapv zunv nyei zuangx mienh nyei nza'hmien. Mose ei jienv Ziouv mbuox nyei waac zoux. Ninh dorh Yo^su^waa daaih, bun ninh souv jienv E^li^aa^saa sai mienh caux gapv zunv nyei zuangx mienh nyei nza'hmien. Ziux Ziouv mbuox nyei waac, Mose yaac dorh buoz maan jienv Yo^su^waa paaiv ninh. Gengh ei jienv Ziouv Tin-Hungh ziouc ndau wuov orn Yo^su^waa div Mose. Yiem naaiv mbuo buatc taux Mose duqv buatc liuz Kaa^naa^an Deic-Bung, duqv faaux mbong-muic mangc liuz, ninh buatc duqv buatc taux Tin-Hungh laengz ngaengc waac nyei ndau-touv za'gengh longx haic, kuh yiem haic nyei dorngx. Ninh yaac gengh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh dongh ninh dorh wuov. Ninh yaac bun zuangx I^saa^laa^en Mienh duqv bieqc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv ninh oix zuqc guei seix, maiv haih duqv bieqc. Ninh maiv ndortv hnyouv, ninh yaac maiv guaix Tin-Hungh, ninh yaac mv faix hnyouv. Ninh gengh douh bun Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh nyei gong mingh deic, bun Tin-Hungh nyei hinc bun ninh buatc nyei fuqv yiem wuov ndaangc maengx wuov, bun I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh dorh wuov deix mienh, haih laamz mingh taux wuov duqv deix fuqv. Ninh zungv nza'heix gorngv ninh guei seix mingh, maiv haaix dauh dorh I^saa^laa^en Mienh haih mingh taux naaic. Ninh benx dongh wuov tov Tin-Hungh wuov dauh gorngv, tov Tin-Hungh bun dauh mienh, orn dauh mienh daaih div ninh, haih dorh zuangx baeqc fingx bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Tin-Hungh laengz ngaengc waac deic-bung. Naaiv nyungc bieiv naaiv za'gengh horpc zuqc taaih haic, za'gengh benx ziepc zuoqv nyei bieiv. Mv gunv ninh maaih dorngx dorngc, mv baac ninh benx yietc dauh za'gengh ziepc zuoqv haic, hnamv haic baeqc fingx, douh Tin-Hungh nyei gong mingh deic. Mv dorh ninh ganh nyei nza'hmien faix hnyouv nyei jauv daaih bun ninh wuov guaix Tin-Hungh fai bun ninh bungx buoz-zaux, maiv gunv I^saa^laa^en Mienh aqv. Hnangv ih jaax hnoi maaih camv dauh zoux bieiv nyei mienh maiv kangv siev duqv gong jiux njiec bun ganh dauh, kungx nza'heix jienv mienh la'kuqv ninh mbuo ganh nyei mengh dauh mengh hoc. Kungx oix zuqc gorngv jienv taux ninh mbuo ganh duqv zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc nyei en-zingh bun mienh wuov taaih jienv ninh mbuo. Liuz aeqv, maaih mienh daaih gorngv deix nyungc ndortv hnyouv, bungx buoz-zaux guangc Tin-Hungh nyei gong, faix hnyouv haic, mienh mv longc yie mingh, mienh mv taaih yie. Liuz aeqv, nduov nza'heix ganh ndortv mengh hnangv, mv gunv taux Tin-Hungh nyei gong mingh deic nyei jauv. Naaiv nyungc bieiv naaiv, mbuo buatc za'gengh nduov wuov haih hoic jiu-baang, yaac haih bun jiu-baang mienh muoz buatc mv maaih nyungc zeiv, yaac haih maaih deix haih dorh jienv wuov jiu-baang mienh guaix Tin-Hungh, dorh jienv jiu-baang mienh guaix jiu-baang, maeqv jiu-baang, bun nzaanx jiu-baang haic yaac maaih nyei. Dongh nyungc mienh naaiv, nqemh mienh mv taaih aqv, mbuo zanc-zanc maeqv mienh haic, maeqv jiu-baang haic, biaux jiu-baang guangc Tin-Hungh nyei gong haic. Mv baac Mose mv zeiz dongh nyungc mienh. Mose buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem wuov ndaangc maengx, maiv gunv ninh mv duqv bieqc, ninh oix buatc zuangx mienh dongh ninh dorh wuov deix duqv bieqc naaic. Ninh laengz mbuoqc Tin-Hungh, ninh laengz guei seix yiem wuov deic-bung-huaang wuov bung, ninh oix buatc ganh dauh duqv daaih wuov dorh jienv I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv Baac Tin-Hungh mbuox, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh mbuox Mose gorngv, dorh Nun nyei dorn, Joshua, mbuo jangx duqv nyei fai? 12 dauh dongh wuov bieqc mingh zaah Kaa^naa^an Deic-Bung. Liuz 10 dauh gorngv, mv bieqc aqv, mbuo mv gaamv bieqc, weic zuqc yiem naaic maaih mienh hlo haic, henv haic, haih daix mbuo. Mbuo hnangv 12 nor, mbuo zorqv nienv nyanc nqoi zungv duqv nyei. Mv baac maaih Yo^su^waa caux Kaalepv i dauh, dongh wuov maaih sienx fim gorngv Tin-Hungh haih dorh mbuo bieqc. Ninh benx yietc dauh dongh wuov maaih sienx fim mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac gan jienv Mose, ei jienv Mose, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Ninh benx yietc dauh dongh wuov maaih Singx Lingh, Ging-Sou gorngv maaih Singx Lingh nyei mienh, horpc zuqc orn wuov dauh div. Hnangv naaic mbuo se buatc taux gorngv yietc zungv I^saa^laa^en Mienh dongh cuotv I^yipv Deic-Bung, dongh loz wuov baan naaic, yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx, jiex seix nzengc. Siang wuov baan dongh wuov mv zeiz yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov deix, benx mbuo fu'jueiv wuov deix, zengc njiec naaic i dauh hnangv. Zengc njiec, Mose yaac jiex seix, Aalon yaac jiex seix, mv baac zengc njiec Kaalepv caux Joshua i dauh hnangv, dongh wuov yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, maaih leiz duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Joshua benx yietc dauh, Yo^su^waa benx yietc dauh dongh wuov duqv orn daaih zoux bieiv div Mose. Ging-Sou gorngv taux gorngv Mose za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, dorh Yo^su^waa daaih dorng jienv E^li^aa^saa sai mienh nyei nza'hmien, aengx caux zuangx I^saa^laa^en Mienh gapv zunv nyei dorngx, duqv maan buoz orn Yo^su^waa dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung oc. Nqa'haav hingv mbuo oix duqv mangc taux gorngv Yo^su^waa hnangv nor dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac ih hnoi nyei ziangh hoc mbuo duqv mangc taux naaiv oc, se benx wuov orn Yo^su^waa daaih dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, benx siang-bieiv, caux Mose oix zuqc guei seix. Naaiv mbuo buatc taux gorngv wuov maaih camv nyungc mbuo hoqc hiuv camv nyei. Yiem norm dorngx mbuo buatc taux zien zoux bieiv nyei mienh oix zuqc hnangv Mose nor, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, nyunc bun Tin-Hungh mborqv njaaux dongh mbuo dorngc nyei dorngx, mv guaix Tin-Hungh. Liuz aeqv, yaac maiv ndortv hnyouv, gunv taux Tin-Hungh nyei gong mingh deic hnangv, mv zeiz gunv taux ganh nyei mengh dauh mengh hoc, mv zeiz nzauh taux ganh nyei nza'hmien nyei mengh dauh, mv baac nzauh taux zuangx I^saa^laa^en baeqc fingx, dongh wuov qiemx zuqc maaih bieiv aengx borqv jienv zoux jienv gong mingh, dongh wuov borqv jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, se hnangv Mose nor. Ninh yaac mv mueic jieqv Yo^su^waa, dongh wuov ninh dorh gorx I^saa^laa^en Mienh 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang, mv baac maiv leiz duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Aengx a'hneiv nyei orn ganh dauh daaih div jienv ninh dorh I^saa^laa^en Mienh duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Aengx benx ninh ganh dongh benx tov Tin-Hungh wuov dauh, gorngv tov Tin-Hungh aengx dorh dauh I^saa^laa^en Mienh, dorh dauh bieiv daaih dorh ninh mbuo. Ninh gorngv taux gorngv ninh nza'heix zuangx I^saa^laa^en Mienh hnangv ba'gi yungh mv maaih ziouv. Gorngv maiv dauh dorh ninh mbuo, ninh mbuo gengh hnangv ba'gi yungh mv maaih ziouv, zuqc hietc juv la'haaix daaih aqv. Qiemx zuqc douh Tin-Hungh nyei gong nyei bieiv se dongh Mose naaiv nyungc mienh. Mbuo dongh wuov mbuo horpc zuqc dongh wuov zuotc nyei nyungc dorh Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dorh jiu-baang mingh wuov deix. Mbuo zuqc mv dungx dongh wuov ba'laqc gunv taux mbuo ganh nyei mengh dauh mengh hoc fai mbuo ganh nyei en-zingh. Yie buatc taux maaih deix dongh wuov fu'jueiv ziangh hoc jangx taux maaih jiu-baang mienh gox dongh wuov ninh mbuo dorh gau jiu-baang, nqa'haav ninh mbuo ganh zoux mv horpc daaih, oix zuqc cuotv gong-mengh liuz ganh dauh daaih div jienv. Hnoi-hnoi daaih souv jienv ndau guaix gorngv, naaiv yie zoux aqv, norm dorngx naaiv yie gomv daaih aqv, norm dorngx naaiv yie zoux daaih aqv, norm dorngx naaiv yie liepc daaih aqv, mv deix mienh naaiv yie dorh daaih aqv. Guaix jienv jiu-baang saauv jienv ninh ganh nyei en-zingh bun jiu-baang muangx, kungx guaix jienv gorngv nqemh mienh mv taaih ninh. Dongh naaiv nyungc bieiv naaic, nduov wuov ceux lunc jiu-baang nyei bieiv naaic, nduov wuov douh ganh nyei mengh dauh mengh hoc naaic, za'gengh haiz mv nzueic, yaac za'gengh haiz mv benx mangc. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc hnangv Mose nor, maaih nyungc hnyouv douh Tin-Hungh nyei gong gauh longx jiex nduov wuov mbuo ganh saauv mbuo ganh nyei en-zingh bun mienh muangx. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv nyei mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se bun mienh muoz duqv hoqc taux naaiv Mose nyei dongh siqv naang aengx caux naaiv nduov wuov Mose zoux bieiv nyei jauv, duqv bun mbuo naaiv nor haih benx mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, muangx Tin-Hungh nyei waac mienh, benx kuv bieiv dorh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo ih muonz oc daaih mangc taux Ging-Sou. Maaih i norm hoc-dauh dongh mbuo duqv juangc jienv mangc taux i norm hoc-dauh oc, se da'yietv norm hoc-dauh gorngv taux dongh siqv naang, dongh siqv naang maaih eix leiz oc, njaaux taux mbuo ih jaax hnoi mienh maiv dungx la'ngopv, maiv dungx la'ngopv, maiv dungx mbienv hnyouv bun Tin-Hungh oc. Oix zuqc zanc-zanc muangx Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo oc. Tin-Hungh nyei en camv haic, longx haic bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv mangc taux Tin-Hungh en. Buangh deix baav haaix nyungc nyei sic hnangv, ninh mbuo ziouc la'ngopv aqv. Ninh mbuo ziouc mbienv hnyouv bun Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic nor ninh mbuo oix zuqc buangh nyei se Tin-Hungh bun naang doqc daaih nyorqv ninh mbuo. Mv baac dongh siqv naang, haaix dauh huin hmien mangc faaux dongh siqv naang, dongh Tin-Hungh heuc Mose zoux daaih naaiv, ninh mbuo maiv zuqc buangh maengc. Naaiv gengh maaih eix leiz haic. Liuz fih hnangv nyei oc, aengx yietc kang gorngv taux orn Yo^su^waa oc, div Mose. Naaiv yaac benx yietc kang njaaux taux mbuo longx haic oc, gorngv taux mbuo gox wuov baan oc, zoux gong ndaangc wuov baan, nzaaux wuom-jorm ndaangc wuov baan oc, mbuo oix zuqc aengx bun gong njiec mingh taux lunc wuov baan, bun ninh aengx nzipc jienv, dengv jienv gong oc. Hnangv naaic nor, juangc jienv fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Liuz a'jang gorngv taux wuov oc, Tin-Hungh heuc Mose mbuox la'bieiv, zorqv mbiauh-mbiauh hnangv oc, mbuox la'bieiv, mv baac Mose maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh zorqv mbiauh-mbiauh mborqv la'bieiv oc. Hnangv naaic nor liuz, Tin-Hungh cingx daaih dingc Mose nyei zuiz, maiv bun ninh duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Deix dienv sic mbuo hnangv jangx yaac fungx-saeng gorngv nor, deix dienv sic mbuo laaic duqv gorngv mv dongh jienv, mv baac longc jienv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Nor jangx jienv oc, yiem ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh njaaux mbuo oc, bun mbuo zuqc hnamv taux fai-fiuv nyei sic, mv gunv fai-fiuv nyei sic fai oc, hlo nyei sic mbuo, nyungc-nyungc sic mbuo ei Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Guv liemh fin-saeng aac, fin-saeng aengx maaih deix hnyungv tipv gorngv taux ih muonz nyei hoc-dauh. Mangc gaax fin-saeng oix tipv deix hnyungv oc. Se jaa jouh hnangv lorqc liuz, mbuo hiuv duqv gorngv dongh siqv naang yiem Mose nyei ziangh hoc, Mose zoux daaih se weic zorc mienh nyei baengc dongh naang nyorqv ninh mbuo, laaix ninh mbuo maiv muangx ngopv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ih zanc nor, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo mingh wuov ndie-sai biauv fai mbuo buatc wuov ndie-sai nyei biauv gu'nguaaic ninh mbuo maaih naaic naang nyei nyungc zeiv an jienv wuov. Naaic ninh mbuo maaih eix leiz yiem naaic daaih weic zuqc ndie-sai benx naaic ndie-sai biauv nyei dorngx se benx zorc baengc nyei dorngx. Naaiv ninh yaac njaaux taux mbuo haaix zanc mbuo buatc nor, mv hiuv duqv gorn-baengx nyei jauv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei wuov deix nor, mbuo yaac mv duqv haiz, mv duqv hnamv taux, mv benx. Mv baac mbuo yietv hiuv liuz naaiv deix jauv, naaiv dongh siqv naang nyei jauv nor, mbuo yietv buatc naaic ndie-sai nyei biauv maaih naang naaic, ninh se nuqv taux naaic aqv, beiv taux bun mbuo. Wuov zanc Mose nyei ziangh hoc se haaix dauh mangc dongh siqv naang, wuov dauh ziouc duqv ninh nyei baengc longx, mv zuqc daic. Mv baac mbuo ih zanc nor, mbuo mangc taux ziepc nzaangc jaax lorqc, mangc taux ziepc nzaangc jaax se gorngv mbuo sienx zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo se mbuo nyei lingh wuonh duqv zorc longx, duqv ziangh jienv naaiv nyungc orqc. Gorngv mbuo naaiv hnangv oc, naaiv hnangv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng oc, duqv tipv deix gorngv taux dongh siqv hnaangx nyei eix leiz oc. Hnangv nor, Janx fin fin-saeng aac, fin-saeng aengx tipv deix oc, mangc gaax maaih haaix nyungc tipv dongh siqv hnaangx fai orn Yo^su^waa nyei naaiv bung oc, dongh fin-saeng buatc taux yaac oix jaax deix oc. Yie muangx jienv fin-saeng die njaaux jienv mingh mv baac yie yaac kanh hnamv taux. Mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo mv muangx waac liuz, Tin-Hungh bun cing Tin-Hungh dingc zuiz, bun naang-doqc daaih nyorv ninh mbuo. Liuz mv baac Mose gorngv, haaix dauh cau mienh mangc faaux wuov diuh dongh siqv naang, wuov dauh ziouc duqv maengc cuotv fai duqv zorc longx. Mbuo hnamv taux naaic. Yie mbuo hnamv taux naaic, ih jaax hnoi naaiv lungh ndiev mienh, maaih mienh camv nyei ninh mbuo hiuv duqv ziepc nzaangc jaax se Ziouv Yesu ding naaic. Ziouv Yesu ding naaic naaic, maaih mienh hiuv, maaih mienh ih jaax nor mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh hiuv camv gau mv fungc aqv. Liuz mv baac mbuo yaac hnamv taux mv hiuv duqv naaic ninh mbuo gengh hiuv duqv gorngv Yesu ding naaic yiem norm ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh mbuo yaac mangc nyei. Hiuv duqv gorngv norm-norm leiz-baaix biauv maaih ziepc nzaangc jaax, mienh mingh buoqc zaangc Ziouv, haaix norm leiz-baaix yaac zuqc cau mienh mangc faaux nor ziepc nzaangc jaax. Mv baac mbuo sienx gorngv maaih mienh haaix zanc yaac mangc jienv nor ziepc nzaangc jaax, mv baac maiv sienx, maiv sienx, maiv zipv, maiv ndaam naaiv nor ziepc nzaangc jaax. Ei fin-saeng die mbuo funx hnamv haih maaih nyungc mienh nyei fai? Ei laai fin-saeng caux kaeqv fin-saeng mbuo sienx gorngv haih maaih nyungc mienh nyei fai? Yie sienx oc, yie sienx gorngv maaih nyungc mienh camv haic. Ih zanc yiem ndangv naaiv se naaic maaih nyungc mienh camv haic. Maaih mienh camv nyei ndorm daaih leiz-baaix dorngh laaix mbuo yietv zueiz ndiev huin faaux jiex naaiv oc. Huin faaux jiex ziepc nzaangc jaax yiem jiex domh ting ga'ngaaic wuov, liuz jienv wuov. Haaix zanc oix mangc yaac daaih, oix mangc yaac zuqc buatc, mv oix mangc yaac zuqc buatc. Mv baac za'gengh sienx naaic norm ziepc nzaangc jaax naaic Ziouv Yesu ding naaic weic mbuo nyei fai, daic weic mbuo nyei fai? Mbuo hnamv gorngv maaih mienh, maaih mienh ninh mbuo mv hnangv, ninh mbuo mv hnangv, ninh mbuo mv hnangv naaic nor sienx oc. Se gorngv mbuo za'gengh gorngv nzuih kungx nyiemc hnangv mv baac hnyouv maiv sienx, mbuo hnamv gorngv yaac maiv haih duqv. Mv baac nzuih nyiemc mv baac hnyouv oix zuqc sienx, mv baac hnyouv sienx gengh oix zuqc goiv hnyouv, zien goiv hnyouv. Oix zuqc zipv Yesu cingx daaih haih duqv, mbuo mv haih duqv. Mbuo hnamv taux naaic hnangv nor, hnamv taux naaic mbuo corc fim taux naaic. Hnangv aac, doix fin-saeng die gorngv taux mbuo gorngv taux wuov, ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv lungh ndiev mienh hnangv, mbuo buatc taux gorngv zoux bieiv hnangv Yo^su^waa benx dauh kuv bieiv weic borqv jienv, orn daaih weic borqv jienv Mose benx bou weic dorh I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo corc fim taux ziex nyungc jauv mbuo buatc naaiv gengh dongh naaic nyei. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc lungh ndiev daaih buatc maaih mienh nyei, maaih mienh zunh kuv fienx, maaih mienh zoux fin-saeng. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yaac lungh ndiev yaac mv zeiz dauh dauh hnangv naaic. Maaih deix mienh yaac zunh kuv fienx, mv baac maaih deix yaac dorh Yesu nyei mbuox maaic nyanc yaac maaih nyei. Liuz aqv, maaih mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh gorngv zoux fin-saeng mv baac mbuo maaih deix yaac mv sienx Ziouv Yesu yaac maaih nyei. Mbuo yaac haih sienx hnangv naaic nyei. Mbuo daaih buatc, daaih gorngv jienv ndaangc nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu gorngv ndaangc nyei oc. Ziouv Yesu gorngv ndaangc nyei, ninh oix nyei ziangh hoc dauh fatv, oix maaih jaav douc waac mienh, jaav leiz ziex nyungc jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaic, mv baac mbuo yaac daaih hnangv naaic nor sienx mbuo buatc gengh cuotv daaih mv baac gorngv haaix ndau ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev mbuo Iu-Mienh mbuo zuqc buatc aqv. Mv gaengh lauh, jaax-zei guoqv zungv mv gaengh lauh, mbuo buatc maaih mv nyungc maengc cuotv. Jiez gorn taux gorngv zoux jienv Tin-Hungh nyei gong duqv mienh taaih, maaih mengh maaih hoc mbuo daaih buatc hmien njang, njang hmien njang mueic. Taux gangx jiu-baang ginv liuz mv duqv liuz nzunc hnoi hmien ndaaux ndaaux maiv mengh maiv hmuangx gorngv naaiv yie zoux duqv naaiv, yie zoux duqv wuov, jiu-baang maiv en zingh. Maiv jangx nyei en zingh zoux duqv naaiv, mbuo naaiv hnyangx bun jiu-baang gaax zanc se saauv jienv ganh nza'hmien buonc yiem. Mv baac mv dauh ganh daaih hnamv dauh ganh naaiv weic haaix nyungc ndortv njiec wuov. Saauv ciqv saauv cunx nor orqc. Saauv ciqv saauv cunx. Laengz zingh oc. Laengz zingh wuov, laengz zingh Zanc Fim Saeng lengc jeiv nyei gorngv mbuox mbuo gorngv, wuov deix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mangc naang, mangc dongh siqv naang, ninh mbuo zieqv duqv eix leiz ninh mbuo ziouc maiv zuqc daic aqv. Fih hnangv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mangc ziepc nzaangc jaax. Zanc Fim Saeng gorngv oix zuqc zieqv duqv ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz, zien-zien nyei eix leiz nor, baeqc baeqc mangc hnangv nor, wuov Zanc Fim Saeng baeqc baeqc mangc hnangv, mv baac mv haih duqv njoux mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei wuonh mbaeqv, njoux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun mbuo oix zuqc zieqv duqv zien-zien eix leiz orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor wuov, gorx-kaeqv aac, liuz dangh maaih maanc bun fin-saeng mbuo aengx maaih deix hnyouv jaax orqc, yie fu fin-saeng mbuo. Gorx-kaeqv ni, hnangv nor buatc deix haaix nyungc? Laengz zingh ndau wuov yaac fu fin-saeng lorqc. Yie buatc yie fu fin-saeng longc ziangh hoc camv taux gorngv taux Mose nyei maengc ziangh hoc gauh camv deix. Yie yiem naaiv yie mangc jienv ziangh hoc nyei, ndau wuov yie fu fin-saeng za'gengh longc ziangh hoc gorngv taux Mose nyei maengc camv nyei. Za'gengh buatc Mose nyei maengc taux ndau wuov aqc jiex nyei qangx. Zeiz za'gengh bieqc taux aqc jiex nyei qangx. Mbuo buatc Mose nyei maengc, Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh liepc daaih, Tin-Hungh bun hatc maaz ninh dorh naaic, mienh za'gengh ceng ninh, bouh ninh, za'gengh benx da'yietv wuov dauh. Ninh zoux hnyouv yaac za'gengh zoux duqv nzengc. Yaac mienh yietc norm baeqc fingx mienh oix zuqc muangx nzengc ninh nyei waac. Mv baac taux norm hnoi, taux norm hnoi ninh piatv, ninh mborqv i nzunc wuov ndiangx. Ninh nor Tin-Hungh gorngv, meih mv duqv bieqc norm guoqv. Naaic za'gengh benx yietc norm aqc haic nyei, aqc haic nyei waac. Dongh se gorngv Mose ninh, se gorngv ninh ei ninh nyei hnyouv, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, ninh oix bieqc taux duqv. Weic zuqc ninh oix zoux taux ninh nyei seix dorngh, ninh oix zipv norm mengh taux ninh nyei seix dorngh. Mv baac za'gengh buatc aqc gorngv mv fungc, mbuo mienh nor za'gengh taux norm qangx nor za'gengh aqc dingc. Dongh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc liepc dieh dauh daaih, zorqv buoz orn dieh dauh daaih mingh bieqc zipv wuov norm ndau wuov dongh ninh cuotv I^yipv, dorh jienv mienh cuotv I^yipv Guoqv se daaih haih duqv bieqc wuov norm guoqv. Mv baac daaih taux nor, daaih taux zungv yaac maaih yietc mbiec i mbiec zaux zungv daaih bieqc duqv nyei, mv baac maiv duqv bieqc. Mv baac ninh orn dieh dauh mienh dorh jienv ninh mbuo baeqc fingx bieqc. Mv hungh hec, mienh muoz, hungh hec, naaic za'gengh hungh hec nyei qangx zoux lengc jeiv nyei zoux bieiv nyei mienh, lengc jeiv nyei zoux fin-saeng nyei mienh. Naaic mv hungh hec, benx aqc jiex nyei qangx mv baac oix zuqc zoux. Hiuv duqv gorngv Mose za'gengh hiuv duqv gorngv hatc maaz, zien-zien hatc maaz naaic se Tin-Hungh, mv zeiz ninh nyei hatc maaz. Se gorngv ninh mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh bungx ndortv ninh nor, ninh ziouc benx hnangv yietc dauh wuov ga'naaiv waaic mienh fai dongh mv maaih qaqv, mv maaih cong-mengh nyei mienh mi'aqv, za'naaic benx yietc dauh ga'naaiv waaic mienh fai mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov dauh mienh mi'aqv. Mv baac mbuo buatc Mose ninh hnangv nor muangx waac. Mose nyei mengh dauh taux ih jaax lungh ndiev, mienh corc taaih ninh, I^saa^laa^en taaih ninh, ninh nyei mengh dauh za'gengh hlo. Mbuo buatc ziex dauh ndau wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ganh oix ei ganh hnyouv zoux. Nqa'haav Tin-Hungh tutv, Tin-Hungh tutv mv gorngv zoux taux hungh, mv baac daaih Tin-Hungh tutv daaih ndutv nzengc. Tin-Hungh tutv daaih ndutv nzengc. Mbuo buatc Saa^lo^morn wuov, Tin-Hungh tutv daaih ndutv nzengc. Mv zeiz Saa^lo^morn, zuqc ndau wuov Saa^un wuov, Tin-Hungh zoux hungh, Tin-Hungh tutv daaih ndutv nzengc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv da'yietv naaiv daaih bieiv nyei mienh horpc zuqc muangx dauh jiex muangx Tin-Hungh. Yie buatc yietc fuqv longc ziangh hoc norm ziangh hoc camv nyei, yaac za'gengh orn daaih hnyouv camv nyei. Ninh za'gengh longc ziangh hoc camv taux norm dorngx. Yaac hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh benx aqc haic nyei qangx taux Mose, yaac aqc haic nyei qangx taux mbuo, se gorngv mbuo buangh zuqc norm qangx. Za'gengh haiz orn hnyouv nyei. Yaac laah wuov lengc jeiv nyei oix mbuox deix mienh muoz dongh wuov diuh nangh, dongh nangh siqv naaiv. Se gorngv ih zanc naaiv, se gorngv wuov mbuo mangc wuov ndie-hu fai orqc, ndie-hu fai ndie, ndie-gorngv fai ndie-hu fai nor, maaih diuh naang yiem jienv wuov nyei. Maaih norm naang yiem wuov nyei. Norm naang wuov benx ndie wuov, zorc mienh wuov. Wuov nungc norm fangx aqv. Norm ziangh hoc orqc, benx ziangh hoc. Wuov nungc norm fangx taux ih jaax lungh ndiev daaih. Hiuv gorngv Mose, naaiv baac diuh wuov Mose nangh siqv haih benx yietc norm dorngx weic zuqc Tin-Hungh bun norm naaic peix fungc haic nyei sic. Yietv mangc diuh naang nor, wuov za'naaic mv zuqc daic, zuqc longx. Haaix dauh wuov za'naaic zorqv norm nangh siqv daaih hietv jienv naaic ndie-hu bun mienh gorngv benx deix ndie hnangv nor nyanc liuz longx mi'aqv. Za'gengh nduov juangc buatc norm dorngx, gorngv dien hnangv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Hnamv jienv gorngv mbuo dangh nqa'haav laai yie bun youz fuqv fin-saeng aengx nzutv zunv orqc, fai maaih hnyouv aengx jaa jienv jienv hnangv Ziang Lengc Jeiv nyei gorngv nor orqc, mbuo dauh dauh, dauh dauh zong zoux bieiv nyei mienh njiec mbuo benx Mose, mv baac mbuo duqv mbenc ziangx Yo^su^waa fai orqc, mbuo duqv mbenc ziangx Yo^su^waa aengx daaih zipv mbuo nyei gong-bou, aengx borqv jienv Tin-Hungh nyei gong mingh fai orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh oc, zuotc Mose nyei nyungc orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor yie fuqv fin-saeng aac, nqa'haav laai gaax fin-saeng orqc, maaih hnyouv aengx jaa diqv dien fai nzutv zunv yiem ih muonz mbuo nyei orqc, hoqc hiuv nyei wuov dauh oc. Orqc, nduov, laengz zingh nqo fin-saeng mbuo duqv juangc jienv gorngv taux wuov ndie-sai nyei jangx-hoc orqc, se benx nduov naang kouv jienv ndiangx, naang kouv jienv ndiangx, maaih ndiangx nyei, ndiangx benx ziepc nzaangc jaax orqc. Ndie-sai nyei jangx-hoc aengx benx nduov jaax-maaz, se benx nduov ziepc nzaangc jaax, se benx nduov daaih yiem naaic Ging-Sou nyei gorn-ndoqv daaih. Liuz, mbuo buatc taux gorngv nduov, hnangv jangx taux deix dien, jangx zanc fin-saeng gorngv taux wuov, maaih mienh mangc ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi buatc, liuz wuov hnoi-hnoi yaac nduov mangc maaih deix mv oix mangc yaac zuqc buatc bieqc leiz-baaix dorngh deix maaih ziepc nzaangc jaax yiem juv ndaangc maengx bun mbuo buatc. Yie buatc taux gorngv maaih deix ninh mbuo nyei maengc, mv gunv ninh mbuo buatc, mv baac ninh mbuo nyei maengc mv goiv yienc, mv buatc ninh mbuo tiuv haaix nyungc eix leiz gorngv ninh mbuo gauh hnamv Tin-Hungh fai gauh siev duqv zoux Tin-Hungh gong fai, fai ninh mbuo gauh muangx Tin-Hungh waac fai naaic, buatc mv guen zuqc ninh mbuo. Yie mbuo America waac maaih joux waac gorngv benx take it for granted. Eix leiz se, za'naaic zorqv daaih benx mbuo nyei leic zinh mi'aqv. Funx gorngv, ov, naaic ziepc nzaangc jaax naaic njoux yie, ov, Yesu daic ziepc nzaangc jaax yie duqv njoux benx Tin-Hungh naamh nyouz. A'hneiv haic, duqv daqc. A'hneiv haic za'naaic benx leic zinh bun taux mbuo nyei maengc nyei za'naaic. Wuov, aengx gauh wuov bungx laangc nyei, wuov, zoux hnyouv yaac zoux aqv nyei. Liuz za'naaic mv haiz gorngv naaic benx en-zingh bun taux mbuo gorngv mbuo zuqc wuov weic naaic mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo aengx zuqc aengx fungx mbuo nyei maengc zoux Tin-Hungh gong fai mbuo zuqc laaix Yesu njoux mbuo cuotv daaih, maaiz mbuo cuotv daaih jaaix haic, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei seix zaangc yaac naaiv mingh aqv, puix Tin-Hungh, puix duqv benx wuov Tin-Hungh maaiz daaih nyei mienh. Aeqv, longc mbuo nyei maengc zoux ei Tin-Hungh nyei eix naaic, maaih deix mienh mv hnamv nor hnamv. Kungx hnamv taux gorngv, ov, yie duqv njoux laaix ziepc nzaangc jaax, ov, yie duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz laaix ziepc nzaangc jaax, ov, maaih naaic ziepc nzaangc jaax tengx duqv yie daaih, yie duqv daaih liuz a'hneiv aqv. Liuz ba'naaic hnangv gaux, naaic se benx hnangv fu'jueiv. Ziangh taux mbuo benx gu'nguaaz fu'jueiv ziangh hoc naaic, duqv haaix nyungc yiem domh mienh daaih naaic, kungx dungx douh oix duqv, aengx oix duqv camv jienv faaux hnangv. Ndo wuov mv buangv hnyouv nor, za'aengx king-king njang-njang nor, ndo wuov aengx nyiemv ciouv aqv. Mv duqv dongh wuov ei mbuo nyei hnyouv. Mv baac dongh wuov mbuo duqv daaih naaic, mbuo mv jangx taux laengz zingh domh mienh naaiv haic oc. Hnangv nor nyei, mbuo benx dongh naaiv nyungc mienh, Giduc mienh zoux nyungc mienh. Funx sing gorngv mbuo lingh wuonh benx fu'jueiv. Mv baac se gorngv mbuo lingh wuonh hlo benx domh mienh nor, hnangv wuov Bide jaa waac yiem Bide, da'nyeic Bide da'3 zaang 18 yiemc gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv Yesu caux ninh nyei en ceix nor wuov. Ninh heuc mbuo gorngv yietc zei hiuv duqv Yesu caux ninh nyei en ceix. Mbuo Giduc mienh qiemx zuqc naaic. Da'yietv hiuv duqv Ziouv Yesu zoux nyei maengc, ndorm muonz nyei maengc. Da'nyeic hiuv duqv ninh nyei en ceix. Se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu caux ninh nyei en ceix jaa camv faaux nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en camv jienv faaux nor, mbuo buatc mbuo gengh benx zuiz-mienh hlo jienv daaih nyei. Mbuo gengh benx zuiz-mienh, mbuo gengh zuiz camv haic. Liuz aeqv, ndo wuov mbuo gengh aengx yietc zei gauh oix zoux horpc, zanv mbuo nyei zuiz njiec daaih longc mbuo nyei maengc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv nor, hnangv Baulo nor, daauh dangh ninh gorngv yietc zungv ndo wuov zuiz-mienh naaic yie gauh zuiz gauh camv jiex. Liuz nqa'haav, daauh dangh ninh gorngv Yietc zungv nduov gong-zoh naaic yie benx nqa'haav laai jiex wuov dauh benx zuiz gauh camv jiex. Nqa'haav ninh gorngv yietc zungv Giduc mienh naaic yie benx zuiz, maaih zuiz gauh camv jiex. Nqa'haav laai dongh ninh aqv daic wuov ninh gorngv yietc zungv zuiz mienh. Mv zeiz dauh dauh beiv taux Yesu mienh aqv, mv zeiz dauh dauh beiv taux gong-zoh ganh aqv. Ninh gorngv yietc zungv zuiz mienh naaic yie zuiz gauh camv jiex ni. Yietc zei gox mbuo yietc zei buatc Tin-Hungh nyei en-zingh, yietc zei zieqv duqv gorngv mbuo naaic gauh zuqc zaauv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo zengc nyei ziangh hoc gengh zoqc haic aqv. Mbuo zoux nyei jauv dongh mbuo jauv Tin-Hungh en-zingh naaic gengh zoqc haic. Mbuo gunv gauh oix zuqc zoux gauh camv naaic aqv. Giduc mienh nyei maengc, mbuo hlo jienv faaux, zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh camv jienv faaux naaic bun cing gorngv mbuo benx domh mienh camv jienv faaux. Haih hiuv duqv dorh mbuo nyei maengc ziangh hoc laaix daaih fu-sux Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv nor. Haih gox deix fai? Haih zoux jienv jiex zoux gong mv hingh fai? Ok, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, ih muonz yietc zungv buo dauh fin-saeng duqv juangc jienv oc taan ih muonz nyei Ging-Sou nyei hlo dauh oc, dongh Sitv Nangv caux orn Yo^su^waa div Mose aengx borqv jienv gong mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng, laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz yiem Janx-Zei Deic-Bung, yiem Taiv deic, Laauv deic, yiem Meiv Guoqv, yiem Faa^lang^setv, dorh naaiv ndin yaac duqv bieqc daaih juangc jienv. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh oc, dorh goiv Alaska yaac fih hnangv nyei gorngv oc, ndiev bung za'gengh namx haic nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei waac yiem ih muonz. Hnangv nor mbuo aengx, dih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, aengx maaih maanc aengx borqv jienv Ging-Sou nyei waac hoqc jienv mingh oc. Nor setv mueiz oc, tov guei liemh fin-saeng oc, daux gaux guon mbuo nyei ih muonz nyei hoc dauh oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx dongh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz, haih njaaux taux mbuo nyei maengc yiem ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac oc. O laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh longx haic yie mbuo dor-ziec meih nyei en. Yie mbuo ih muonz yaac duqv juangc jienv naaiv, juangc jienv hoqc nduov gorngv taux Mose nyei maengc, gorngv taux dongh Sitv Nangv, gorngv taux Yo^su^waa. Ziouv, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng njaaux longx nyei muonc nyei bun yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Ziouv aac, tengx yie mbuo muangx liuz, tengx yie mbuo haih dorh daaih ei jienv zoux. Yie mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc zanc-zanc oix la'kuqv, mv zeiz zanc-zanc lorqc, mv baac maaih deix ziangh hoc za'gengh la'kuqv nduov wuov, maiv jangx taux Ziouv nyei en liuz aeqv, oix hnamv yie mbuo ganh, oix ceng yie mbuo ganh nyei jauv, zanc-zanc maaih. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx jienv yie mbuo haih jangx taux zuotc Mose nyei nyungc zeiv. Ninh benx Ziouv nyei kuv bou, nyiemc ganh faix zatv ganh nyei mienh, oix dorh I^saa^laa^en Mienh zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, zoux horpc Tin-Hungh meih nyei hnyouv. Liuz Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo yietc zungv muangx ih muonz, muangx ih ndorm muangx nyei mienh yaac haih dorh jienv deix Ging-Sou daaih tengx yie mbuo ganh nyei nza'hmien liuz, yaac aengx haih tengx taux ganh dauh yie mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei nzaaux doic la'haaix. Tengx yie mbuo yietc zungv jangx jienv, mangc jienv, zimh jienv Ziouv mingh, Ziouv nyei nyungc zeiv, Ziouv njoux yie mbuo nyei en, mv la'kuqv Ziouv nyei en liuz, yie mbuo ziouc haih jangx jienv zatv jienv yie mbuo ganh nyei nza'hmien liuz, fu-sux Ziouv, longc, bun Ziouv longc yie mbuo nyei maengc zoux meih nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, yaac tov Ziouv ganh tengx jienv mienh muoz-doic dauh dauh dongh ih muonz fai ih ndorm juangc jienv naaiv muangx nyei mienh muoz-doic yietc zungv dauh dauh hnangv nor fih hnangv nyei, yaac tengx dauh dauh maaih qaqv nyei, lingh wuonh yaac wangc siangx nyei, buonv-sin yaac henv nyei, zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Dor-ziec Ziouv oc. Yie mbuo guon yie mbuo ziangh hoc aqv. Ziouv nyei za'eix mbuo dieh nzunc aengx duqv buangh. Dor-ziec Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laah, laengz zingh oc. Laah, ndau wuov yie buatc dauh naaiv maaih dauh heuc Su Ndau Wan fai Dangv Seix Li Gun nor. Ninh gorngv daaih meih bun buonv Ging-Sou ninh fai lorqc, ninh gorngv ninh duqv zipv mi'aqv nor, yie buatc deix fiev daaih hnangv naaiv nor. Zeiz nyei haah. Yie haiz ninh gorngv duqv zipv Ging-Sou, duqv zipv Ging-Sou, duqv doqc Ging-Sou aqv nor orqc, haiz dorngc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac laengz zingh ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc, duqv mbenc Ging-Sou daaih. Yaac laengz zingh buoz liemh fin-saeng, fin-saeng tengx jienv tipv oc, laaih yaac tengx jienv dorh, se laengz zingh oc. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv tipv qaqv mbuo yietc zungv. Liuz naaiv yaac caux mienh muoz yietc zungv oc, yaac caux mienh muoz yietc zungv yiem mv bung nyei nor baengh orn nyei, buonc njormh huaav bung naaiv aengx baengh orn jiez sin daaih aengx zoux gong yaac hnoi mv bei. Tov Tin-Hungh tipv qaqv. Naaiv lengc jeiv naaiv haiz bun zanc fuqv, yaac fuqv fin-saeng mbuo bun deix namx daaih mv bung lorqc, yie mbuo haiz ih muonz bueix naaiv haiz jorm nyei, kouv deix nyei. Ok, ok, hnangv nor oc, mbuo bye bye mienh muoz, laaih mbuo bye bye mienh muoz. Baengh orn nyei oc, bye bye oc. Dinh hnoi leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, bye bye.